Oh, ini kan skill saya. Terus selanjutnya kita copot selangnya yang nyangkut antara injek manifold dengan head cover. Aku tak pemasangannya. Cara memasang intake manifold. Gak apa. Mau tak bagi. Ini terlepas satu. Wah, kita cek dulu ada lagi atau tidak. Ini bukan. Udah. Akhirnya kita kemudian kita lepas ininya dulu yang di atas. Kurang tuh. Stop. T. Enggak, ambil kayak enggak. Kenceng ini. DOHC Chicken Farm Hyundai. Ya apa tuh ini? Wes jujur apa enggak? Ngono lho, ndang muni ngono ae dadak. Ini adalah rekan saya itu yang mengamati. Enggak, aku rekaman tutorial pemasangnya aja. Ya, ini saya selesaikan dulu tutorial. Ya, membongkar tag ini. Ya, nanti saya cicil. Terus selanjutnya kita bongkar bagian penyangga kakinya ini pakai 14-an. Tangan satu harus menahan, yang satu harus menyopot kuncinya. Oke, baiknya. Selanjutnya tarik pelan-pelan ya.
rumah cepat. Oh iya, sensornya belum cepat. Dah, ini saja mudah. Ternyata, tak usah panik. Nah ini ikan manifolnya sedang dibongkar milik Hyundai Dewasi Kimpap. Tim menang tim. Lebih seperti ini, Tim. matakannya Tim menang tim.